Bismillahir Rohmanir Rohim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arfat Khan. Aijja roibar, 16 tarík Februari 2020. Aijja foila cúrut hóbor ókkolor surhí. Bangladecór címa sóon loiya hókumotor zimmadar ókkolor mocuwarat Rohingyar zikir edde Rohingyar repatriationor mocuwara. Arkanor larái zulumore cánti ofán karwai gorédde nái hókumot edde Bormar parliamentor torfóttu bóli Arkanor MP ttún cekayot. Amerikar ambassador edde Bormar militaryr mocuwarat Bormar militaryttún muntu zaibode trainingor halot. Arkanot larái zulum bec ói Minbya cóoror elahat military edde AA zimmadar ókkol moijjede asé. Aijjar hóboror kúlasa. 15 tarík Februari 2020t Bangladecót goijjé dé 25 lombor baror Bangladecór hókumotor zimmadar ókkol címat mazé asé dé ítarar mocuwara toóñcar uore Bangladecór Home Minister Asaduzzaman Khan Kamale zetóto mozlum Rohingya ókkol dukkót fori aiyér hoiyóre riportare sual goijjé dé yíanot juab ísafe diyé dé ére Bangladecót asra toikiyot loiyé dé Rohingya refugee ókkol miliyonor uore 11 lak hañsáhañsi asé dé iín Teknafor atorafot asé dé decóitta ókkolor tin dhabol gona ísafe ére asé dé Bangladecór hókumotor zimmadar ókkol fulic óite, RAB óite, BGB óite, Ansar fous ókkol di Rohingya refugee ókkolore sóoliyóre zadde ére Rohingya refugee ókkolor dukkór halot ókkol zani aiyédde e mozin Bangladecór hókumote yó sóoli zaibor karwailla Prime Minister Sheikh Hasinar ezazot fai baade siyolor gira ókkol kemor atorafot mazé diya cúru goijjé dé endilla ek ek zaga ókkolot CCTV ókkol dibolla foijjonto karwai gorédde asé. Ar Bormar hókumote Rohingya refugee ókkolore wapes gosíbo hoi, repatriationor karwai goríbo hoi, sóiyi razi robbot ói Rohingya repatriationolla toiyar uddúl goillé yó aij foijjonto ekzono Rohingya refugee ókkol Bormar uzu wapes giyé dé nái. Rohingya ókkol lamba thaim loiyóre Bangladecót tákibo dé zaga tonkisot óibo dé halot loiyóre muúmikká zai baicancar dhiyat mazé insán bocábati gorí fare dé, táki fare dé halot boni ai baade Rohingya ókkolore zaga lari dibolla óite ar ére zorurot lage dé ek ek bilding ókkol, hospital ókkol, eskul ókkol toiyar goijjé dé asé, ziyánore Indiyat foóñssil dé yá yó mocuwara goijjíl buli UNB hóborot hoiyé dé asé. Ar Rohingya refugee repatriationor karwair uore Bangladecót asé dé Rohingya refugee ókkolor lamba thaimolla sóoli zaibolla báfedde yíanot ICJ t mazé Rohingya ókkolor case uçí aiccé dé e mozin ICJ r torfóttu Rohingya ókkole acá ummaid raikké dé bisar edde hókor uore sóoin asé dé endilla Rohingya repatriationolla kessú thaim lagit fare dé e mozin sóoli zaibolla karwai gorédde buli yó kessú hóborot leikké dé asé. Arkanot soledde larái fozza zulum ókkolore cánti gorí dibor zimma Bormar hókumotottu asé dé óile yó Bormar hókumot óite parliament mocuwara ókkolot oggolanti gorí sira gorí rakí di Arkanot soledde larái fozza zulumor uore mocuwara ókkol goijjé dé nái buli cekayotor sáñte Arkanor MP Daw Thu May ye VOA hóborot hoiyé dé asé, aij foijjonto decóitta ókkol mori zargói, zohóm óla boni aiyér, janor hefazot óla zaga nái. Arkanot mazé larái fozza zulum ókkol soledde ére gurafuain ókkol foijjonto zane furai zargói dé e thaimot Bormar parliamentor mocuwara ókkolot Arkanor larái fozza zulum bon goríbor mocuwara ókkol soledde nái, ziyán Bormar hókumote aij foijjonto gorédde nái buli hoiyé. Aró larái fozza zulum ókkol soledde ére eskul ókkolot mazé dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol, laincar ókkol fori gura fuain ókkol zohóm ola bonedde yíanot Arkanot asé dé gura fuaindór janor uore hótora boni aiyédde yíanoré ferecani zahír gorí Yunisefor torfóttun esthetment nelai diyé dé yó asé. Gura fuaindór uore ottisar zulum óite insáni hók maruwai zulum gorédde e mozin Bormar hókumotor uore intarneconal komiunitittún zimma bone dé e mozin gura fuain sóolibór dhái asé dé Save the Childrenor torfóttun hoiyé dé yó asé. Aró Arkanot mazé yar age larái fozza zulum ókkol soillíl dé nái, NLD hókumot uçí aái baade Aung San Suu Kyi ye Mog bagi e dháire nosto nabud gorí fúrai félaibólla Bormar militherire ezazot diyé dé yíanot Arkanot mazé hókumotor torfóttun cántilla moncá nái dé yíanoré zahír ór bóli hoiyé dé yó asé. Bosóror uore foijjonto soledde larái fozza zulum Mog bagi e edde Bormar zalem milither zoriya thoónor eleha ókkol doccánot mazé noiya IDP kemp ókkol 90ánor uore boni aái IDP dukkíta ókkol 1,60,000or uore ehón boni aiccé. Zere racon óite hána taká loiyóre Arkanor decítta ókkol noiya tonkis edde dukkót asé bóli hóbor ókkol mozin zana giyé. Arkanor Mimbiya cóoror elahat mazé 14 tarík Februari 2020 cúru gorí larái fozza zulum ókkol Mog bagi e edde Bormar zalem militeri loi din bodin soli aiyédde ére dini dhákottún militeri ókkol moijjé hoi Mog bagi e torfóttun hoibór zimmadar Kain Tukkaye hoiyé dé ére larái fozza zulumor mazé Bormar zalem militeri ókkol 15 zon moijjé dé endilla aró zohóm faiyé dé becá-becí asé. Ducmon militeri ókkolottún hátiyar sóru samana ókkol faiyé, mora lac tinnúa faiyé dé endilla zohóm faiyé dé zohóm ola militeri ezzonoré Mog bagi e dháiye bon gorí raikké bóli hoiyé. Endilla Mog bagi e dháir torfóttuno dui zon mori aró sair zon zohóm faiyé bóli hoiyé. Mogor ziyánoré Bormar militerir torfóttu hoibór zimmadar Bumuji Win Zaw Oo ye larái fozza soillé dé yían sóiyi, zohóm faiyé dé yían sóiyi bóli ar íin sóiyi noó hoi zendilla niki moijjé dé asé dé hoódde yíanot juab nodi RFA t hoiyé dé yó asé. Farat ókkolot larái fozza soillé dé ére Mimbiya cóoror eleha Piyabui farat mazé morotfua ekzonoré militariye maradóra zulum gorí zane fúrai zagói dé endilla dukkór hálot boni aiccé. Aró larái fozzator zoriya zohóm ola maiyafua uggúa yó asé bóli farattú ekzone RFA t hoiyé dé yó asé. Ar ehón larái fozza zulum ókkol soledde ére Bormar zalem militariye fararé ousa hísafe kaba loiyóre Mog bagi e loi larái fozzat ókkol gorédde ére farailla ókkoloré barmikká neilto noder, garir rasta loiyóre Dháke fara, Piyabue fara soledde larái fozzat ókkolor zoriya Rengum edde Aikkafot garir rastat mazé gari ókkol solafira gorí nofari bon ói táikke dé yó asé bóli hóbor ókkol mozin zana giyé. Bormat asé dé Amerikar embasidor Scott Marshall Naypyidawt mazé Bormar Thamoiddo militarir zimmadar dui lombor Bucóu Muji Suwing loi doloi mocuwara goijjé dé ére Bormar hókumotor torfóttun Asia Pasifikot gorí zadde trenin Hawait mazé goríbou dé ére militarir torfóttu zimmadar tin zono Bormar torfóttu zaiyóre trenin dibor asé dé yíanot mubarekbad zanaiyé dé asé bóli ar Bormar hókumotor torfóttu nelai diyíl dé esthetment, ICOE r esthetment mozin Bormar bútore militari hókumote inkuwari gorá óite Arkanot soillé dé ottisar zulum ókkolor uore Bormar hókumote ki gorí zadde yíanoré yó fusár goijjé dé asé bóli Bumucóu Zaw Min Tungé hóbor ókkolot zanaiyé dé asé. ICJ torfóttu fura Borma decór uore kes gorí aiccé dé emozin Bormar militari ókkololla cekayot boni dec bidecór taallukator uore muckilat boni ICJ mazé juab di za foredde emozin Arkanot mazé soledde larái fozzar zulumor uore óite Arkanot ottisar zulum hoiyé dé mozlum Rohingya ókkolor halot Bormar hókumotottún cántir karuwai gorí dibor zimma bone dé emozin gorí zar ki nozar yíanoré Amerikar torfóttu tazarat gora edde Bormar hókumot loi Amerikar dormiyanot cócodorir mocuwara ókkolo goijjé dé asé buli hóborot hoiyé. Ar endilla Bormar militari zimmadar ókkol loi Amerikar hókumotor zimmadar dol óiye dé yíanot Amerikar hókumotor torfóttun Bormar militarir uore 2019-or Junottú cúru gorí biza bon gorí sibdi karuwai gorí zadde yíanot ICJ edde ICC soledde kes mozin Bormar militari loiyóre taallukator uore zulum goróiya, jenosaid zulum goróiya ókkolor hosúri mozin karuwai goríbolla ne ar náki Bormar hókumot loi cócodorir mocuwarare bec gorí karuwai gorí zaibolla hoi ek ek hóborot sual ókkol tuliyóre leikké diyó asé.